Good morning. Good morning mga pescador. Sana walang barko. Uy, nandito na si Master Irvin. Maaga kay Master Irvin yata to sasakyan. Yan na si Sart. Oh, may barko. Ang laki ng barko. Laki. Uy, si Chamba present. Kita ko na si Chamba. Laki ng barko. Pwede magsabiki doon, no? Django, nandoon. Si Master Rudy. Ayun. Mga master. Ganda dito, oh. Sabiki. Pwede, oh. Ma-spot. Kaya magsabiki ako dyan. Baulan sa. Sabi. Si Django, si Chamba, si Paul, Master Irvin, si Ivan. Peace on! Wala pa! Good morning mga master! Good morning. Kumusta? Kilar. Master, good morning! Good morning. Di ka motor lao, ito yung labi, Colorado. Di ko motor Colorado? Ha? Kaya ko motor di yung labi, Colorado. Hindi ikaw, otro di ka motor Kwankel. Karang-karang ka motor di yung labi. Apura preska, tayo di yung labi. Able kong guard, oh labi di yung motor, oh. Nasa kasi guard cari kuy. Motor. Pul, tabiki pul, oh. College pa to. Hindi man tabiki rin. Yung una. Puro pa yung una katara. Yung miren, kaya naman tanaso ayarat. Sabi gali una. Si Master gali una pa. Start. Ang mga niya, mira may motor di Sart. Kaya konos yung motor niya, oh. Sabi ay, tabi di Sart. Saan yung bundi? Yung kumando. Na, magbingit kung buharan. Gaya yo. Yung manyana yo. Master, balik paun. Bali. Ha? Hindi yun, bali. Pwede ya. Hindi na paon. Correct. Correct. Master Joke. He's on si Master Joke. Yun. Nihuli na ko Master, dalawa. Kaso lang saging-saging. Maliliit. Pero cut na yon. Dalawa, oh, maliliit. Magut. Problema, nandiyan pa ang pangkatarapan. Hindi makabuelo.
Puta, dali naman takuy sila oh. Lihat, kira ya. Biar kalian. Kaya lang si Dimi. Oh. Sila oh. Ay sila oh, bali ra gire para kinasta ito. Hindi, taliran orilyo. Dito ko sa Barko Master sa taas. Ayan si Paul oh. Si Paul. Wala pang huli si Paul. Ay pa, wala pang huli. Si Django may huli na. Wala pa, zero pa tayo. Zero pa. Mamaya pa. Maya pa yan. Master Rudy, may huli na. Ano na? Sara, isa. Tara. Good. May isa ng Sara. Sag. Si Chamba, may huli na rin oh. Baka sa baka. Baka. Dalawa. Chamba, kamay ka naman. Yan. Wala. Dalawa. At least meron di zero. Pero si Sarge medyo malaki ang huli ah. Nakatamba ka na naman ah. Hindi, maliit na. Maliit. Ang yabang maliit. Good na good ah. Malaki pag yung mga ano na, mga nasa 5 kilo, yun ang malaki. Maliit lang. Ulok ng pating. Anak ng katambag. Ano ito? Parang ano to? Ay. Anak ng kitok. Anak, good na good ah. May huli na. Anak ng pating. Anak ng pating. Ikaw Paul, may huli na. Apaw. Pain pa rin. Pain pa rin. Abangan. Mga namaya pa yan. Maya pa yan. Gagis muna ko master. Huli ko doon sa baba, puro saging-saging. Puro maliliit. Dito baka mga tambat dito malaki. Uy, malaki master. Lumalaban. Ayun, lumalaban oh. Ano yan? Uy, lumalaban. Woohoo! Dali ka. Ison. Nanti baka master, pakumorte. Gabe. Tatlo na master. Kasi yung iba maliliit. Tatlo na huli ko. Good na. Cut ka na. Lain ko master maliit. Maliit ang hook. Tara isubo niya. Yun na. Abangan. Dali. Pison. Dali. Batay, bangka. Tina-tina. Huli ka. Tanggal ang ulo. May pa si Tribali.
Nylon. Dali. Uy, si Master Rudy daw, grande. Super. Master Rudy, oh. Hindi, Tarakito. Tarakito. Larga. Bitaw. Bitaw yan. Ito yan, juta. Malit. Gutna. Tawan. Gutna, 10-0. Danggo, may na. Mamaya isang ano lang, huli pero malaki yan. Nyo. Good na yan, mamaya. Kina. Mga kina kumakagat. Laki ng pain ni Master. Mga kina. Tanggal ang ulo. Pambak. Ito, Master. Tina. Pison. Tina. Terudi. Bibiano plomo, ah. Saan di ko nabingit, Master, oh? Saan di nabingit? Yun. Patuma lang isda, Master. Ito lagyan natin ng pain. Matigas. Oh. Nah. Hindi biano il plomo. Anot-anot lang le. Eat on, Master. Anong isda to? Yun. Katambak. Good shot. Eat on, Master. Dali ka. Matuma lang isda, Master. Grabe. Lumalang isda, Master. Hinang kagatan na. Agis ulit.
Ikaw na naman, master. Katambak. Dali ka. Wait on. Yun. Matungalang isda. It's on. Ano ito yan? Sana. Uy, tampal. Mater, tampal. Ha? Dali ka. Tampal. Tay, sinubo niya talaga, master. Sinubo niya, master. Uy, open your mouth. Yun. Tampal. It's on. Matumalang isda, mga master. Matumal. Grabe. Mainit pa. Matumal. Pero dito ando no. Ison pa tayo, master. Sana. Ayun. Ano yan? Katambak. Good size. Master. Good size. Boleh sila, master? Boleh ka sila? Ha? Ken, kau? Oh, bete. Nabol bete nyo? Ha? This on, master. Uwi na kami, master. Uwi na sila, master. Uwi na rin ako. Anong oras na? 10 o'clock. Uwi na kami, mga master. Grabe. Sobrang init. Alban. Sila yung paun. Ano ba? Liga kita na sila paun. Tak kailan si. Oh, pwede pa sila Domingo. Mira rin, master. Ay. Ito, kuya. Uwi na kayo, mga master. At lang isda. Uy, tatlo si Master Rudy.
Tatlo master. Good na. Ako master oh. Iwan ko ilang huli ko. Uy, kadami-dami rin ha. Pwede ah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bison tayo master. Uwi na yung aray ko. Uwi na kayo master. Grabe init. Grabe init master. Shout out sa inyo lahat mga master. Shout out Albert, Richard, Gary. Baba na kami master. Sobrang init, matumal lang isda master. At hindi kami nag-zero master. Good. Ito mga master. Bye.